โอเคสุดสุดเลยเนี่ยทุกคนเนี่ยแล้วนี่คือยังมาเหมือนตอนในเมริณตีของบุญต่อติดคือ cluster and error handling นะยังน้องเมริณนี่คือยังนั่งบอกหางหาตาสไอเกตก็คือ cluster ไอเกตก็คือ error handling okay. create cluster น้องนั่นคือยังมีในกิจวัตรมีบุญแผ่นจำนวนนั้นแต่พอหนังติดมือคือ create cluster control and indicatorตีปีคือ cluster order ตีใบคือ passing data into sub vy cluster ตีบุญคือ cluster function หนึ่งตีพรามคือ error io นะ error io นั่งมาปิดปิด input output นั่นเองนะโอเคต่อจังยังถือเมื่อถัดตาสเตเกตคือ cluster จัง cluster เบียคือจีบบ่อนดงนะcluster វាគឺជាបណ្ដុំនៃ data ណាវានៅគឺជាបណ្ដុំ data គ្រប់ប្រភេទណាអញ្ចឹងពេលដែលយើងបង្កើតមកជា cluster វាហាក់បីដូចជា package មួយវាហាក់បីដូចជា package មួយដែលឯគេដែលអាចដាក់ data បានគ្រប់ប្រភេទនៅក្នុង package ហ្នឹងណាតែអាចដាក់ data បានគ្រប់ប្រភេទនៅក្នុង package ហ្នឹងគឺបែបហ្នឹងអញ្ចឹងវាទៅជាកញ្ចប់មួយហ្មងណាកញ្ចប់មួយអញ្ចឹងយើងចង់ដាក់អីក៏បានដែរបើយើងនិយាយពី data គ្រប់ប្រភេទអញ្ចឹងជាទូទៅ data ដែលយើង focus សំខាន់ហ្នឹងគឺត្រូវបានបែងចែកចេញជា3ប្រភេទគឺយើងរៀនរួចមកហើយណាបែងចែកចេញជា3ប្រភេទទី1គឺ numeric ទី2គឺ boolean និងទី3គឺ string ឃើញទេអញ្ចឹងវាអាចចាប់បានដាក់នៅក្នុងបណ្ដុំក្នុងហ្នឹងបានវាខុសពី array array បើសិនជាចាប់ដាក់តែក្នុងហ្នឹងទៅជាបណ្ដុំមួយមែនក៏ប៉ុន្តែបើ numeric គឺ numeric ទាំងអស់បើ boolean boolean ទាំងអស់បើ string គឺ string ទាំងអស់តែសម្រាប់អីគេសម្រាប់ cluster វិញអត់អញ្ចឹងឯង cluster វិញចង់ចាប់ numeric stop ក៏បានចង់ចាប់ boolean stop ក៏បានចង់ចាប់string stop ក៏បានដាក់ទៅក្នុង cluster ឬក៏លាយគ្នាទាំងអស់ក៏បានដែរឬក៏លាយគ្នាជាមួយនឹង array ទៀតក៏បានដែរអត់បញ្ហាណាអញ្ចឹងយើងមើលពីលក្ខណៈរបស់cluster នឹងតិចនេះគេដាក់ថា data structure that's group data together ឃើញនេះដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងថាវាគឺជាកញ្ចប់មួយណាវាគឺជាកញ្ចប់នៃ data របស់យើងដែលបណ្ដុំនៅរាល់ data គ្រប់ប្រភេទណាណូឃើញនេះគេដាក់បន្តបន្តគេដាក់ថា data may be of different type ណា data may be of different type អញ្ចឹងมันประกาศថាដាច់ខាតត្រូវតែខុសគ្នាទាំងអស់អាចដូចគ្នាទាំងអស់ឬក៏ខុសគ្នាទាំងអស់អាស្រ័យទៅលើលក្ខខណ្ឌជាក់ស្ដែងដែលយើងចង់បានអមួយទៀត analogous to structure in C or record in Pascal អញ្ចឹងហ្នឹងយើងមិនបាច់ខ្វល់វាទេគេគ្រាន់តែប្រាប់ថាលក្ខខណ្ឌរបស់វាតើវាដំណើរការយ៉ាងម៉េចវា record យ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចណាអញ្ចឹងជាក់ស្ដែងនៅ background របស់វាណារ៉ានជាលក្ខណៈ background របស់វាគឺវាមាន program ជំនួយផ្សេងទៀតអញ្ចឹង program យើងមិនដែលចោលទេណាអា program ចាស់ចាស់ពីដំបូងហ្នឹងមកណាយើងយកវាមក implement បង្កើតឲ្យខ្លាយទៅជា program ថ្មីណាអេតោះបន្តមកទៀតគេដាក់ថា element must be ណា either all control or all indicator ធ្វើតែបិទតែវាដាក់ទៅចម្រុះគ្នាមែនណាវាដាក់ទៅចម្រុះគ្នាមែន numeric boolean string ឬក៏ array ឬអីយកទៅចម្រុះគ្នាមែនតែបើវាគឺជាណាវាគឺជា control គឺ control ទាំងអស់បើវាគឺជា indicator វា indicator ទាំងអស់มันអាច control និង indicator លាយគ្នាបានទេណាគឺត្រូវធ្វើផ្សេងពីគ្នាបន្តមកទៀតក៏ដូចគ្នាដែរបើសិនជា data យើងដាក់ទៅបណ្ដុំតែមួយហើយពេលនោះខ្សែរបស់យើងក៏ត្រូវបានបណ្ដុំទៅជាខ្សែមួយដែរណាអញ្ចឹងគេដាក់ថា those of as wire ណា bundle into a cable អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងមាន10ធៀបនៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងបើយើងអត់ដាក់នៅក្នុង cluster ទេណាយើងអត់ដាក់នៅក្នុង cluster ទេ
chăng dương là miền đọc sai xe như này tập tôi tự mình bởi dương miền đọc thiệt do đặt là không cluster bên nó đọc sai nó tự ban cọc ban tại chi mùi sai thì chăng bên nó kể lên hai thà wire cái hai thà cable nè tại chỗ tôi tới dương trong hai cable các bạn hai wire các bạn ấy còn là ní thế nè còn là hai anh ấy về để việc bật đồng từ chỉ tràn vài ở tràn tới trên cái hai tháng cable nè chất đôi ở group để dựng màn thời nhớ cứ cable muối để miền bộ cả chụp nhớ nè chụp phol hai bạn nắng kể chất việc miền bật đồng thiệt chỉ tràn được không nè nè kể chất anh đang ngay dựng hai tháng cluster đó mình to từ tiền cluster mà sân thì riêng p để riêng độ vi trên mặt tập bồn riêng mơ tới tây là bao vi ấy bao vi nó trong sự điện tên nó nghĩ trong sự điện tên năng array đấy nè công tác viên mẹ chị array thì chắc là riêng ưu ti ho riêng từ mơ ưu ti ho và riêng nè chắc là cứ block diagram nhóm từ front panel nhóm right click nhóm rồi vô nè data container nè cứ cluster chắc nhóm đại về máu chắc dương bơ tập 4 vì trong sở điện error đấy cơ quan đã khó khăn nên bị giáng tha vì ọt miên à đồng lại lệ mùi nè thường một kẻ này chắc trên máu tập 4 hả rụp riêng viên nó cứ ọt toàn chìa cluster control rư cơ ọt toàn chìa cluster indicator thì vì ở sài tử lời dương hạt ta dương nàng tin thiết ấy đã trốn tiền cloud tiền những cái tiền control chỗ rư có dương tiền indicator chỗ ai lấy thêm thạc nhóm tiền control chỗ thêm đạt bạn nắng nhóm tự tiền boolean thiệt nhóm tự tiền string mà thiệt chân viên là client thì chỉ cluster control ai lấy dương mở bà sân dịch nhóm chọn rùm cơ viên nhóm chọn rùm cơ viết nhóm cron đã cả lệch select cluster tới nhóm chọn rùm cơ tên na cực ban tên ngọt cái nhé nhóm rùm cơ tên na cực ban tên ngọt ta bà sân chỉ kì bà sân chỉ riêng đạo viên bày nâng riêng nâng khẳng trai nè bày nâng riêng nâng khẳng trai bạn này bà sân thì nhóm trong rùm cơ viên lưu tra nà tại nhóm về ghế nhóm sẽ lệch tầm bay nâng hai nhóm tờ rùm cơ viên nâng bàn tay mà nó tầm bay nhé ok hai sai cho viết cực xem như thế chắc là nít cứ dừng đăng này nhóm bạch cho sai cho bài áo gì dừng đăng này thôi lùm hạt thôi ấy có tràn mà đấy chắc là lấy dừng mà mờ này vậy bà sân chỉ khi nhóm mấy cái nhóm chọn bằng cách nơi cluster nè indicator khi nhóm cron đã right click nè right click nơi lưu viết tất đã chọn lại nâng nhưng right click hay dương chữ rơ indicator chắc bị chênh màu à lấy dương mơ bà sân được nhóm brand về nhóm brand vậy nè bên nó cứ bị scroll lại mà đó nè with score auto chứng với admin ai dương bị bạc thì nông ca rịp chọn tại bê khá cứ bị tiêm ti ở dương phơ ca rịp chọn đòi manual mình men rịp chọn auto được nhầm mà gì khi mà right click nhầm rơi dọc indicator mà nó cứ viên nâng bọc cả auto ở dương tại nông ca này môi trường luôn cứ cái dương bọc cả đòi manual chắc mà dương bọc cả đòi manual dương trai project pro dài rồi cái viên đừng tiện tôn tên lệ khăn này order tỏ ấy lấy dương cái dương bỏ tên mê riêng dương bằng tích nhé môn năng nhầm này dây phép quan tên lệnh order tỏ cho những đang hát mạnh vì vị thi này ca bỏ cao mạnh nhé tỏ chẳng viên miễn không xong mình ấy chỉ đàm chẳng dương ai tin công song tin như vậy mà đã tới việc đôi chặt kia thì nè việc đôi chặt kia thì mình chấp chấm ở trạng bạn bằng hai tiếp về quan tâm công song nè
Okay. Cluster order. Cluster order. Chắc nhóm năng phần dư dương được khăn nông lùng hạt tàn ở ưu tí ho tàn ở đó. Đó. Ấy lấy anh này. Cái nhóm lúc vi cháu hai cái nhóm năng phơi làm quỳnh. Nè. Cái nhóm cho tờ data container. Cái nhóm đặt cluster môi máu. Hai ở vậy để dương mơ trâu mơ trần nắm. Nè, thì muối. Nhưng tiên dột nằm rực muối. Nhưng đã. Tí pi. Nhưng tiên dột bù liên muối. Giờ mà đã. Tí bầy. Nhưng tiên dột string muối. Giờ mà đã. Tí buồn. Nhưng tiên dột kê. Nam rực mùi tiết vô mặt đá. Tí pram. Nhóm tiên dọc string mùi tiết vô mặt đá. Nâng tí phùm mùi. Nhóm tiên dọc boolean mùi tiết vô mặt đá. Ok. Đó. À vay để dân trâu cọt chùm nằm. Né. À vay để dân trâu cọt chùm nằm. Dân mơ mánh chăm đạm mánh. Mùi. Pí. Bấy. 4 5 6 អញ្ចឹង បាន ន័យ ថា ខ្ញុំ ត្រូវ តែ បង្កើត នៅ cluster indicator មួយ ទៀត ណា ដែល មាន 6 ធាត ដូច គ្នា ឥឡូវ ខ្ញុំ ចាប់ ផ្ដើម បង្កើត ខ្ញុំ right click ខ្ញុំ ចូល data container ខ្ញុំ ទាញ យក មក នេះ អញ្ចឹង order វា effect lang chừng kế bẹp con từ nâng cao bằng cao từ manual thì bởi dương auto viết nâng auto dương này chân dương ọt bà rõm này tại p để dương bằng cao từ đời manual rồi bàn dương chỉ ca bà rõm phải dương đó ấy lấy nhom right click nhom thua mất nhom tiền nhom bàn phần muối mà muối tốt nhom đạn này với nhom đạn chỉ lẹt với pí nè ok đặt cho với nhé tốt nam rít địch pí bù liền lịch bấy hai tập mà tiền nhầm tiền string tỷ bốn bù liền tì pram hai nâng khoa nằm rịch mùa tiết ok nhầm tìm khóc muối nhá khóc pi mình khóc muối đấy nhầm chen cái này sẵn ok nhầm chen tật indicator nhá chẳng cứ chen tật tật ơ nè nhé ba nè chẳng là này cứ chia control là này cứ chia indicator à lấy thêm cái à thêm ba phần muối phổ bỏ hay dương hà ấy là cô tùm hiệp chấm ba ăn kho à ok à lấy thêm nhóm tùm hiệp ở đôi nực nong cái nực nong control chấm trong tùm hiệp ở nắng máu à thêm nhóm đặt bù liên đi mau hàng khóm đi nè à thêm nhóm đặt string đi tốt ok chúng tin string cho mình đạn đấy hai tin anh ấy cho mình đạn đấy string mình đạn đấy nam rick đạn này ok hòn chẳng nè việc kết hợp ok hiệp chẳng cứ tả rồi tả lấy dương một chuột xài gì dừng lại click dừng máu chọn sai pop error clean tuốt bay chỉ dừng rip trầm trơn mà cái đòi có error đấy pro ấy kì việc pet point tên nâng order nhá à lấy dừng mà money
nhóm right click nó lơ vía nè select right click nó lơ vía và tốt mất tiết dương chắc đà chưa rơi vô cái kì chẳng tích anh đi vô tự đặt bà ra nè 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 record nè reorder nè control in cluster dương mơ bế để dương mơ tới dương khơi nhỉ anh ấy cứ sống sống anh ấy cứ muối muối anh ấy pi pi anh ấy bay bay anh ấy buồn buồn anh ấy pram pram miền po xó nằm po cả hòm ấy xong tục chỉnh po cả hòm miền po khám ấy nằm po xó nè miền po khám ấy nằm po xó cứ bàn nè chắc bởi vì miền po khám ấy nằm po xó nè miền po khám ấy nằm po xó à lấy dương mơ thà ta po khám ấy nâng từ sấy po xó nâng từ sấy nè po khám ấy nâng cứ gì cứ đồng nang ao gì cái đồng nang ao current order po so cứ đồng nang ao new order á po so cứ đồng nang ao new order chắc là nói dương mơ nè anh ấy cứ order tỷ số tỷ muối tỷ pi tỷ bảy tỷ bốn tỷ năm bởi dương hai tam lại tham phong mà đã cứ gì cái cứ order tìm mùi tìm pi tìm bay tìm bún tìm pram tìm mùi tại ở xa tại lên vũ cứ rộp pi sở rộ tầng nè chắc dừng mở anh nè hai dừng mà mơ anh đi vinh mà đó nè dừng mà mơ anh đi mà đó à lấy dừng select lờ nắng dừng right click hai dừng cái reorder nè control in cluster dừng mà reorder dừng mở anh ấy thấy nhé nè cười ghế cứ order tí muối order tí sổ order tí pí order tí pram order tí bay order tí bùn cười nhé việc khóc nghe chắc việc khóc nghe chắc chẳng viên mình ai đặt tới trăm trái bán này order tí sổ cười ghế viết thở thì chắp cho muối nâng order tí sổ chắc chứ mơ mơ order tí sổ cứ nằm rịch nè nằm rịch đọc bê order tí sổ này cứ string order tí pi tí muối này cứ boolean order tí muối này cứ nằm rịch order tí pi cứ string order tí bay cứ boolean nè order tí buôn đây cứ chỉ string này chẳng thở vì họ chẳng bê nâng cứ gì kì cứ ọt trăm trơ nè vì ọt trăm trơ bà sân chỉ viết thiệt đôi khi ọt bằng hai thiệt đôi khi mà bằng năm mà rích sót ọt bằng hai bù liên sót ọt bằng hai string sót ọt bằng hai chắc là nam muốn là nam cõi ọt bằng hai nè để tỏ ấy lấy dương chắc là phơ ca phạp đồ đám bấy phơ ca phạp đồ ban dương thấy như này miệng đầy hụt đầy hụt đầy cho ổn lắm chân dương dương mà cho ổn lại chóm lệ mùi này tầy quả xó hay dương chuẩn tầy nè chuẩn tới việc đồ ạ kì nhé việc đồ ạ chiếc đồ anh ấy ta lịch sầu anh ấy ta lịch mùi kì ờ dương bắt đầu tiết nè bắt đầu tiết dương cho mơ to tái trầm trở anh ấy mau lịch mùi anh ấy sầu nè sầu nè anh ấy mau lịch mùi anh ấy mau lịch pi trở đó p kì string này lịch bay string này lịch bay ta trở ạ ạ thở ạ ập thử dương đâu rồi nè nè anh ấy lịch bày thấy đấy anh ấy lịch bày anh ấy lịch buồn anh ấy lịch pram nhé đâu mà chẳng chắc bà dương thơn tha à lịch xấu nè việt đâu việt là lại tây po cái máy nè việt trợ bàn bắt đầu hỏi hỏi việt trợ ta mà quay để dương chọn bàn hỏi chắc bên này cười kì việt trầm trợ ó nè chứ đặt bay bắt đầu đăng hạt trăm trăng ốc to thì dương trăm mà nè trăm order nè bởi dương trăm order này cứ dương ai bắt đầu này tao chỉ lệ hàng trăm trăng nè tao chỉ lệ hàng trăm trăng rồi dương ha cho hai năm nhưng bắt đầu ở một cái bàn ban bắt đầu ở nhà các bạn này sẽ chết chứ
bắt đầu ở mục nâng các bạn rư bắt đầu ở crown này các bạn nè bạn học bắt đầu control các bạn bắt đầu indicator các bạn chân crown p để dương phơi cả flap bắt đầu trầm trầm ha dương chốt sinh nhật thích như tới p để dương chốt sinh nhật thích dương mơ mở mảnh ran áp cao đấy nè mảnh ran áp cao đấy à lấy ran ban à đôi xa ấy đôi xa tại order về năng cứ trầm trời à lấy dương ran mở thế ờ à này chỉnh mà nói ờ ok ờ nam rik à này boolean thế cứ bạn này chân viên mình men à sai năng ca riết cho mà nè ao viên nó tì tăng đôi khi nè thì nô đặt tận này đặt tới sẽ chết viên nó tận đai tận đai tại thôi mấy cái đó ao tại order là bảo việc cứ trở nè nè chấm ní cứ chi cái cứ chi order này cloud cluster vi ở đôi dương này kì vi ở đôi dương create indicator cho tại một đoạn thì bật nhom đặt lại nè hay nhom chưa rồi vô create indicator nó chấm p nó cứ viên là ngay kì viên nó bằng bằng cao mà ở dương auto từ ta mấy kì bằng cao mà ở dương ô tô từ tam đi vào vía tại mà đó thế nhé ok chấn viết trên mắt ô tô ở dương muốn dương khoảng là đô con ta cái lại nè để dân chọn đô tử nè cứ bạn nè ok nhé chấn dương ông miên ca bờ rộm này ta đời xa tài ca bằng ca năng an viên mình bật cọt hai chín mới chỉ ca dương tới ca ô tô thì ở thì chỉ nên chỉ cá mình có thể dân trời ca ô tô dương ai trời ca cái dương mình thời ca đọc ô tô tới dương thời ca ta khó xâm mại luôn ấy thế ok nè tỏ ấy lấy dương bộ tới khả nông mê riêng dương vĩnh nế dân chung bàn bằng hàng hai hóa dân chung mặt chạm bạc như vậy cứ tế nơi lại nắng tỏ mũi tiết kinh dây phi lệ khăn này cluster nâng cư vi thở bởi chung data ta tới sạp vi nè chân lúc ra tới sạp vi là bao dương nâng như bậc cao mất bậc cao hot mẹ cluster chân màn hà nâng nông sạp vi là bao dương cư miên cluster đại nè à lấy dương mở kì đặt hai kì the cluster to pass several value in one terminal chắc lúc nhóm phần dưới là chẳng hà P là dưới bởi cái cluster mùi dương ai đặt data cho ban tràn được nông nâng chắc là P data cho tràn mến tay chênh màu vinh tại mùi chênh màu vinh tại mặt sai đó chắc sai nó vì nó không khép bồn mùi nâng thấy nhé nó không khép bồn mùi nâng chắc là lấy dương mờ thà ta viên nó bỏ cho được nông cái kia bỏ cho tới trong sub program cho mình. Vì nó bỏ cho sub program miễn sự phép một cứ nghi, nghi đối xa ấy. Đối xa trong tha bởi dương nó dây bị sub program một. Và các sub program một cứ input năng output sub program nó cứ maximum của việc cứ limit trong tay mà phải bằng bài port ấy. Né? Mà phải bằng bài IO ấy. Cứ bạn năng. Chắc bảo viên miễn tay mà phải bằng bài IO. Bà program dương miên này cái miên input output lớp bì mà phải bầm bầy chân kết phương mạch chân kê nâng bầm lại là thiết khá nó ở khai cho chị cluster chân cluster nâng cứ ban trán nè chân à sai từ lơ rụp để dương ban mơ khơi nâng à lâu ti hóa nè nè à sai từ lơ rụp để dương ban mơ khơi nha nè ủ ti hóa à nít mua cho nè anh ấy mua cho anh ấy từng ó viết sao để thiệp xem xây nè từng ó tại sao là khi mình kết khiêm thái khơi chẳng đuổi như vậy nhảy à lấy khi nhóm sùm ru lấy cái nhóm sùm ru à nè nè khi nhóm sùm ru là sắp program chắc hoặc nhóm nâng ở khai thì chứ sắp program mấy mua xây nhiệt đòi cái kì được đau à mùi pi bay buồn thiệp hàng khá đi tới chiếc cluster mùi ok cả đau bay buồn phải hàm thiết ní
tới chỉ cluster mùi hai anh ấy khen tục thật đại lên tới ưu tí hò chân rừng ở bà chô tục ọ mong tay thế nhé chân trong gói cứ miên tại input mũi output mũi ưu tí hò thế nhé thiếp tên là ngày kia thiếp tên là program dương hàng lớn đi đây là cái đài miên input churn output churn mà bị dương ấp đông vi chắc bờ sân thì dương phương cao đông vi tới chân bên năng cứ dương miên sạc thiệp nghi xuân mến tệ nhé tái xu thà ta nó không front panel trên nhận mình front panel trên cái tải admin ấy không à vậy để kết với cài khai sử dụng nó cứ kì ca khai sử dụng nó không block diagram thôi mất on block diagram nó bị ổn tích nè bị ổn tích cứ bạn này nè thì bà sân trên block diagram với anh như nhảy program dương thông chân cái khơi anh như nhảy nhận tiền chốt bà sân thì dương vừa vì cái sắp program hoặc tổng một tiết ác sắp program nâng tới đấy nhưng bằng cách vừa cứ chỉ cluster chúng tôi miễn sắp hiện nghi xu mà anh ta về để dừng dùng một phá amen program dẫn cứ khơi ổn tích dừng khơi nhé rụt hiệp dương phí mùi này khẳng lơ mùi này khẳng cao à khẳng cao dương phá ổn tại bay function này bởi sân này dừng mơ tới đúng nè ổn rộp sắp program lên đây cái đá lấy nè dừng ổn rộp ấy kế dừng ổn rộp sắp program lên đây cái đá này thì dừng rộp chừng muốn function này dùng một phá này vậy nhé ta đọc bê lấy kế đọc bê khơi được nông front panel nguyên nơi ta khơi chờn ta đại cứ bạn nè nè chấn nếu cứ chỉ lệ nạ đại kê cho chất vô cluster mà ra ra ok tỏ ai lấy dương bần to thực tiện tỏ ai lấy dương mơ cluster function cluster function trực ban bánh chai kênh chỉ trả nè tại lời nếu cứ dương đọa vô một chuẩn nguồn bị bày dẫn tìm mùi dương hai thà bằng đỏ kháng cao ông cái cư dương hai thà bằng đỏ bài nền nhé bằng đỏ bài nền à lấy dương thầm mượn bằng đỏ bởi dương gì thầm mượn bằng đỏ dương dễ sử dụng chắc cứ chia ca cùng bằng ca ở thay thì chia cluster chun ca dương miên thiết pi xên cái này nhé thiết pi xên này dương kẻ nghĩa tranh móc cực xên cái này không nhé hay dương phương mách dừng vô về vô một cung một cloud thì chia cluster mùi nè ở cloud thì chia cluster mùi chứng các cung nó cứ chắp bị pi lang lử bàn kê vô bàn đo lang vô một trạm ta ấy lấy dương tâm mơ cũng cái ho phải gì ok tỏ ấy lấy cái nhóm mấy cái nhóm delete bị chào sẵn chắc nhóm trao cho được cái nông cluster nè cluster hai nhóm chưa được vô bằng đỏ nhé chất đạm nó chất bình dương chọc mát cung chở dương tiên nó cái nhé chọc mát bằng ná cứ dương tiên và bằng năng mà à lắc chăm thật chăm chọc mát đập bay thiệt nhầm chọc mát bay thiệt nhé chất mát này tha à input bao dương nhỉ chọc input pin nam mò của bạn này nhé chọc input pin nam mò của bạn này sẽ chất dương cứ bạn này nè ai lấy nhom từ cái nhom màu thì vẫn nhom chặt đàm đặt input ở phía cứ nhom miền number control miền boolean control nhom miền string control đấy nhom miền bay nè hát nhom chuột bay nè bị trâu mà không đi được à đấy chọn bay nó phải cho mặt này nhóm right click chưa rơi do create indicator này bạn nào đấy vì trên màu à lấy dừng mở nhóm bằng chia về ok nè hiện tại lực hữu ảnh năng dương bằng cách đối auto chốt bằng dương bằng cách đối manual đó việc nặng máu hai nhom từ tiên do bù liên mùi giờ mặt đá thì đó
nhóm tự tin vô string mua vô mà đá nhóm tự tin vô nam rít mua vô mà đá à lấy nhóm chuột chuột liếm airplane tu ha hai đấy mình dương bậc cao dương bậc cao đòi menu về air mau bị cái mau bị order là bao nhiêu dương trai trăm thà thiết ấy để tin cho được non cluster muốn hai năm bật to bật to lấy riêng là bao viên năng cái line bật to bật bật to nhóm mạnh nhóm tin dục boolean mà muốn chân mình hà viên cứ chia lùm đặt tì sở rổ bật to mà tiếp nhóm tin string cứ chia lùm đặt tì muối hai nhóm tin nam rick cứ chia lùm đặt tì tì pì ta nơi có nông ấy kì nơi có nông ca bằng ca trên bị bám đo là bao nhiêu nè lùng đáp tí muối cứ nằm ở rích lùng xong tốt lùng đáp tí sở râu cứ nằm ở rích lùng đáp tí muối cứ bù liến nâng lùng đáp tí pi cứ sình cứ tam riêng viện được nè chẳng làm bay cái làm bay ở việt trăm trái luôn to tại dương tiên đặt lùng đáp tam riêng cứ bẹp nè ta bởi dương mình tôn cho ba tham muối na lùng đáp tí bà man muối na lùng đáp tí bà man đấy tiên đặt sẵn mà hai chầm dương cái chầm dương phơi cá cài prai về tam cầu, à lấy dương từ cài mà đòn tiền, nhé, right click, nhóm rồi reorder control in cluster, nhé, anh ấy lục nạp tí sầu, chắc nhóm bắt trong mang lục nạp tí sầu, thế cái nhóm đại, cái all ở trong này máu, việc bắt đầu tới chỉ lục nạp tí muối, string, lục nạp tí sầu, anh ấy lục nạp tí pì, chắc ở trong tiền, nhóm chốt bắt đầu mà xa tiền, chốt bắt đầu mà xa tiền, tới chỉ nằm rồi lục nạp tí muối anh ấy cũng đặt tí sầu chắc có nhóm ở toàn trời đã nhóm mà chốt nên mà xa tiết nhóm chốt to ta trâm trời nè nhưng chốt phô ca phô mách lọc đô to là khơi lên năng nguyên về trời chẳng nằm rít với thử tại nơi tí sầu nè nè thế nhé nhưng chốt đô cho làm chẳng tới nè trời chân nam rít này cứ tì sổ ok chân nam rít này trớ nè tái việc khó hồi kế khó string hay năng bù liền chân nhóm mà bắt đầu ở này tì pí ở này tì mùi mình nè chân nam rít tì sổ ok đầu ở này mùi tiếp nè tì sổ ở này tì pí ở này tì mùi nè trăm trớ chứ bởi dân đô mà trăm trớ hay dân trích thịt tớ cứ bà nè nghe ràn bà nè lên error chứng anh ấy cứ cái hạ thá bằng đò đấy cho bà sân chia dương bằng đò bài nền quỳnh ta chẳng vậy bằng đò bài nền cứ kế bà ca la mò nắng cứ đầm bầy cái đầm bầy bỏng bài nơi ca bằng chì đấy có bằng tài vì tiêm ti ở dương miên này kì tiêm ti ở dương miên cluster mê mùi sần nè tiêm ti ở dương miên cluster mê mùi sần chẳng ai lấy nhóm ở trăm bạch ran tiết tế nhóm còn thể chôl màu anh ấy vĩnh hoặc nhóm lục về cháu nhóm năng bộ ca nơi cluster mê mùi máu nhưng mà các cluster mê mùi máu mà sao bà cát ấy bà cát tới ấp bằng nhà thì nè còn là cho ở dương hơi nhà ta dương một cái cluster mê nắng vì miền sẽ kịch khoa sẽ kịch khoa tập bằng năng ai nè hả lớp nhưng bà cát mà đó miền pi pi dân mong hả lớp nhưng đây này dây từ lời order mình order tí tới nè cua tại cái bác lo hết nhóm một cái là năng mùi mà sẵn bằng tốt mất tiệt thì nhóm ấy kì nhóm tổ lọc mở đi nhóm bằng cái này kì cho tổ cluster hay nhóm chưa rơi rơi vô cái bàn đỏ bài nền chẳng nhóm miên là năng mùi hay nhóm tổ đặt cluster năng nhóm bàn châu mà nâng cái năng này cứ vì ấy kì
dương năng ai mình chia về đầu gì cái đầu mũi đầu dương thôi cá chứ rơ rơ vô mũi na các bạn này vô một cái chi à lấy nhom tha nhom một cái này nhom đặt tha năm vuông đạo ở nền chân tới anh ấy nhom đặt tha năm thủ anh đạo lấy những số mơ nhé ban hai dương ai đô chung về ban nè về bộ thủ anh ấy dùng đặt string nè st one anh dùng thật để chất đấy nè mà đâu chúng mua cả hay thật tay thon mà đá p để dùng phụ ấy mua dùng thở cả tay đặt mua hay nhắm đặt lấy đồng bây giờ dùng nghĩ số một cam mờ à lấy dùng một mờ này quỳnh nè lại nè chất p để nhắm đặt cái gì nhắm đặt nam quan tới thứ nhất vì màu bảo sân để nhóm thôi ca còn liệt về nè thấy nhé còn liệt về cứ chành màu chắc là nó còn liệt tới chứ là tới thế này lời dân thôi ca là đâu rồi ta là lấy nhóm tha nhóm vô mình chia về tại bởi gì tí mũi khi dục nằm vốn tí pi khi chọn ban này kia khi chọn ban bồ vốn tí bấy khi chọn ban ST vốn một tí hòn chẳng chúng nhóm mấy cái p để nhóm tin mà hả nhóm chọn ban một chi viết nhóm chọn nhà lời viên chẳng tài nhóm chọn ban cái bộ one chẳng nhóm rơi vô bộ one anh ấy nhóm chọn ban cái nhóm chọn ban st one nhóm rơi vô st one thế hai anh ấy nhóm right click nhóm chơi rơi vô create indicator mà tục mà đồng chẳng số hai anh ấy dương bậc cao môn đi làm bậy dương bậc cao anh ấy mau nó cứ làm bậy dương phương ca bóng bay này ca bằng chìa nó là cái nhóm create control thế vì bà cao chung hội dương mùi bóng từ nằm vốn nè bà cao chung một đôi thì xem bàn bà cao này dẫn create mùi tiết control nè thế bộ vốn thế mùi tiết nhóm create control mùi tiết này cứ ST1 nè bàn tầm này à lấy dương từ mơ ca răng thôi dừng dương mơ ca răng hoa dương này ca răng hoa dương nhóm tiên nhà này cho một rõ tiên nhà mua đi cho một rõ hai viên tùm lại ca dạng mạch hoạt ấy nhóm nông phụt vô dân thả ta thì tu tới ủ tì hoa tha kì pra nâng đồng bởi ấy hay nơi gặp lại nà nè ủ tì hoa tam lạc xanh chạy sạch lắc nhóm răng nhóm nam vua nè nhóm răng chốt đo màn cái đó rồi còn hiện ta này thế nhé nam thu này còn là không chốt clip đáp lệ ok đọc bên này bên nhưng mà chia mấy cục lương là ọc lưu đây nè anh ấy vẫn không phải chia cực lưu nè anh ấy nhầm trong xe ấy xe ta ọc chân nhìn tại anh ấy vẫn nhầm trong xe cứ chân được không cho tập về này nhóm con là prai pru vía có prai pru tạm anh ấy nhóm thứ c có vía lô chân mà tạm anh ấy vinh nhóm mình chia cứ vía chân mà được này tại bài giờ anh ấy bị chia cả chỉ tu tư à hàng một này men cluster này cứ vía prai prai chỉ là cái bởi vì người ta kiếm kế hai thằng men cluster chân viên con đã bật cao mắt đồng bệnh mình chào ở quay đẹp ở chi ở ba nó mẹn chạy sáng mẹn mình lên tham bởi vì vậy việc kiếp chạy sáng mẹn bởi chi mình bán thì việc đôi chỉ kì đôi nó không ủ xa cam chứ nó ủ xa cắm kê bật cao máu nè kê bật cao máu kê bật cao system thông mùi đồng bệnh thơ cả mình chi mẹn xong rắc control từ lớn thì thật có bằng tài nơi ta xong quá là tất cả những mùi những mùi việc tay thì miếng bằng bài bút tông emergency stop không cần nạc về năng na mùi chẳng anh nắng đã kìm bài chênh vì cái bài chênh vì mẹ nó kìm mẹ rút tập bắt bạc nên nóng thế chẳng bê năng cứ ảnh nóng cứ kẻ mật ở đà đấy cứ ao viên mặt đà nơi cái nơi ta mà lại emergency stop ưu tiên hòn chẳng
nè nít cơ quan là nhóm lơ tụ tì ho thì nơi trong chùm nội tha hai ấy bởi miền chẳng mà em sóc sóc miền emergency stop nơi lại nắm thì nè cứ kê một bay viết vì cái bì men mà đầm bay cái đầm bay ở dương ai phơ ca mình chia ca cứ chẳng nè nít cứ kia lẹ khăn này cái lẹ khăn này bằng đồ bài bài nền nè để tỏ ai lấy dương bằng to thực hiện dương bỏ tới nông mê riêng dương quỳnh nè chẳng nhóm ăn vô dương hai hai nè cứ chỉ ủ tì hò muối dương ai phơ ca ủ tì hò tà nâng tiệt có bán rồi có ok anh ấy mẹ ủ tì hò này nhưng lịch mở mình nè anh ấy cứ chô tới đó nên một tiết cứ kì hà hà ăn bàn đồ kì ăn bàn đồ ăn bàn đồ tôi mang bàn chay cho nhịp đi được nế cứ tình muối cứ ăn bàn đồ nâng tiệt pi cứ ăn bàn đồ bái bài nè nè kì ăn bàn đồ nâng ăn bàn đồ bài nè ai lấy dương từ mơ kì từ mơ lùm hạt dương quỳnh ủ kì hò dương quỳnh tỏ ai lấy nhóm mấy kì nhóm lục ở cao mới cho lõ nhóm tục tại hàng hàng lơ thế nhé bạn hạt tục tại cluster control này mùi thế ai lấy dương ăn bàn đó và dương giờ xua tới cứ cái cứ bẩm bay nè nhóm rơi dương ăn bàn đó nhóm đặt màu chẳng nhóm chuộc chất ăn ban đo đi cứ việc bấm bay cứ bấm bay mà đo tầng o mồm bấm bay mà đo tầng o mồm có phần tài việc con tại ao dương đăng thả thiết đại dương bấm bay nó cứ chỉ nằm ở đấy chỉ bù liên chỉ string tập ban nghe hai nông là bao bao phơi dương nó miên phẩm man viêm bay tầng o miền phẩm án viên năng bài dương tập ọc cứ bạp nè nè miền phẩm án bài tập ọc chứ phá dương máy miền phẩm mũi thiệt ai lớn năng viên bài chân dương phẩm mũi thiệt được nè cứ bạp nè chẳng bê năng bờ dân là viên bài theo chạy sài tay dương trong vô ở nà vô ở nà có dương vô bán này tại nè ủng mãn hà lớp xem trong vô tầng năm rồi năm vuông này máu nhóm create indicator tới nhóm chọn vô cái chọn vô tại anh ấy create indicator tới bộ vuông này nhóm chọn vô string thu đi nhóm create indicator tới cái nhé bẹp này chân nhóm chọn vô bắn năng các bạn này tại complete tha bảo sân chia cluster dương miền đọc mà phay sam sập thiết của ti ho chẳng chắc hơi dương bài chơi dương một bài màu nắng cứ bài hai dương vô tập bài thiệt chẳng thế chẳng anh ấy viết một bài group một phay sam sập thiệt được nhầm điểm mình chẳng hơi dương từ vô tập bài thiệt màu hai p khác dương còn đang vô ná thì lutra na từ dương đại cái đạm màu dương cái bài nắng tất bằng bị chân chung màu với nhé chân chung màu trở về chân chung mắt mình dương là ok anh đang vô chốt tập p mà phay sam sập thiệt tự ca thầm tập bài thiệt dương mình riêu chung màu tự o nắng ấy thế nhé cứ bàn nè chẳng bên nâng kê ọt pra pra nợ bàn đo lần thì kê pra pra bàn đo bàn lẹ nạ tạch tạch mòm mòm rưu cơ bà hà chỗ là hà dô dô tầng ọt mòn tớ ọt khoa lấy thế kê chẳng kê dô tầng ọt tớ tại bà kê thôi ca chứ tớ rớt tam chứ mua chẳng bên nâng rưu cơ rớt tam chùm luôn chẳng bên nâng cứ kê nâng chứ rớt dô ăn bàn đo bài ném hai nhóm rớt dô ăn bàn đo bài ném chẳng phê năng cực nhóm chuộng phải nhé chẳng mắt nam vốn nhóm chọc mắt bay thiết chẳng chẳng tin dọc bay thiết chọc mắt buôn thiết tin dọc buôn thiết chọc mắt pi thiết thêm dọc pi thiết chọc mắt phẩm án thiết dọc phẩm năng thiết mà nè lắc chẳng thà chẳng chọc mắt là bay thiết năng này chẳng tin mỗi cư thà dọc nam thu mà nó nhé chạy lờ viết rơi dọc nam thủ ở anh ấy thì chạy lờ viết rơi dọc bộ thủ anh ấy thêm chơi lưu viết thêm chơi lưu vô S2, ST2 ok nhé chân xâm chọc mang bằng mang thêm vô của văn năng mà giờ anh ấy cứ chỉ cao bằng bài nhầm right click nhầm create indicator right click create indicator nâng right click create indicator dưới số hạt ta là đang bẹp con order up up bẹp con order đi
mua lại để biết một bay out client thì chỉ thiết thôi mà ta hát thì chẳng mình ai order tiếp nhé mình ai order tiếp out thì dân đặt thiết bằng thiết ở trời không nghe tới nát bù liên đặt bù liên cho tới string đặt string cho tới từ chọc vậy nhé ok chẳng ở đây nhưng mà ủ tí họ dân làm đi dân làm cái này chẳng mà chẳng anh ấy cười cái bóng bay bị cluster tới chỉ thiết thoáng phong mà đã nè tỏ ở lấy dương từ mờ mày nhìn dương vĩnh chân trong bàn bằng hàng hàng hói tỏ anh ấy cứ polymorphism nè polymorphism with cluster chân trong mặt trận thôi ở dương mờ tới dương à và cả kia ưu tí hòn tới hay dương côn tới hay dương đặt scale môi máu đầm bây giờ cùng hạ tá viên là thời thời miền cả phải luôn nhưng mà khác ba này thay được cả closer muối giờ tập quân là scalena muối hay cùng loại viên là một hai đối ở vậy để giúp bạn thời nhìn chậm nè hệ tọ lùm hát pi đọc bấy thế từ này về thì closer chân lùm hạt cũng có nhầm mình toàn phơi ở dương mờ đấy chết tay tới tam ok ho nhầm mày đứng bị ọt mặt đặc hơi hạt năng lắm như sầm anh mình tên mỏng đấy chân nhầm mình phơi lùm hạt đi được bay bằng hai dương được nòng lùm hạt bình nát nòng bẹt thì nhầm ọt bằng hai nòng mê đi đi chân dương bắt đầu tiết đó alert error cluster error cluster này bạn này ha kê bạc cao có mình control mình indicator chỉ tu tư bởi dương này dây từ lớp program này mùi này mùi người ta thì mình lại khăn error hoa viên cho cả năng lơ dương thế chỉ nè bạc cao nô nè lơ dương này nè bạc cao để mất câu năng lượng đặt luôn ai nhảy luôn ai chẳng tư ta chỉ tu tư à câu cái lại năng kê mình đai lấy kê mình đai vô mà đặt được nông năng lại khăn chân tư nè khi mà hai dương tỏ lấy nhóm bằng hàng dương hạt tá kê đừng phơ vi chẳng mạnh lấy cái chào đấy à lấy dương mà mờ này bởi dương cho mọi cái cho một cluster nó cho một cluster nó cứ dừng khơi nhà miền error thằng cao mà ok nè error chẳng thêm do error nó cho mà nạn chứ nè và tốt mà tiết nhóm miền này kì nhóm ai bằng cách nơi error output mùi tiết do mà đạt chắc nhóm ai chuộc về bàn xa mạnh nhé là lời dừng mờ nhóm đạn chè câu nó đạt xảy đạt đây thì họ chẳng ạ lời dừng rằng giờ rằng tới vì chân màn chẳng chắc vì ạp mình ảnh khóc nha bình thì có phần tài có phần tài dư thời trăm ha chết đấy à error cluster chi control ní chỉ tu tới kê mình sơ đặt vị trí control đi và đặt vị trí control mẹ na có cài cao đây chân xua là kê đặt vị trí ấy kê đặt vị trí constant chân dương này kìa dương a chen với ta constant mà bé là dương chen với ta constant chắc ưu tiên hoa tha lùm hạt mùi nâng nế lùm hạt mùi nâng rồi có ca kệ nìa nâng mà được window chân cho chân dễ window chân dẹp hợp hết lên load error load mình xoay error một bậc thảo low memory low ấy chân tư thế nhé window error nên window error luôn chân tư xua hạ ta à message chẳng ổn nắng dương khuôn ai dương cài cát rư của dương cài mình cài đấy trước mắt này ta à nó cứ dương cài hạt cát thì dấp p để dương đặc biệt tới chỉ kì đặc biệt tới chỉ constant mà ní bờ p user còn cho tập practice sẽ có quạt run program năng mua tới lâu trên error mau năng ơi cứ quạt mình ai cài cát thì đấy đưa này chứ mình ai cài cát đấy cứ bạn nè chân
dương ai thì kể dương ai thôi ca prai pro viết nè ở đây dương mớ nè nè chân mánh trong đô đại thì tru với nhân tất thì họ bờ sân bị error chấm chân máu cứ ban nè nè ở đó p bờ sân ở việt trăm tới chân máu tới chỉ thích với nhân tất thì họ chân anh đang cứ lơ dương thì cứ chỉ nẹt ống cầm nọt tại từ trai trăm được nhầm vậy chẳng ha trong pool control error năng ấy cứ kê mình nghĩ đặt thế kê mình đặt đặt thế vì mình đặt là đạo user che thật cay của anh mang đặt đây tập đặt thế nhé ok cứ bạn này đó à lấy giờ mình to từ tiệm việc bỏ từ mềm lên riêng vĩnh đó đó anh ấy cứ dừng hai ta error handling nhé error handling technique. Chất error handling technique này cứ chết sai tới cứ dương thử hiện bằng cao được luôn ảnh nè hiện bằng cao được luôn ảnh có phần tác nông lạc khăn này cứ khi nhóm ở toàn bằng hàn dương thế mua là hai đấy đời xa ta về nâng bẹp bọn ta nâng à lớn trong bẹp dương cứ vì bẹp bọn ta nâng à hướng file IO nè chân bà dương ở toàn hiện file IO thế chân anh ấy cứ dương năng bị bạc nông cả vô lây nè dương năng bị bạc nông cả vô đời xa tay cái dương năng miên mà chúng nó tiếp cứ file IO cron là trong bằng hai mẹp dương ha ní cứ chia tùm rung này ca bằng ca nơi cái nơi ca error handling tích nịch bà dương chôn ca tới dương phô program nó cứ dương sơ xê code dương dương sơ xê message mùi đặt error hao gì hay message nó dương chứ dương xe viết chỉ tu tới cứ dương xe viết chỉ file doc chỉ file thách chỉ file ấy dân tới và bây dương tiên ghi vô mà read ấy dương bằng hai vô tay mà đồ nhé dương bằng hai như cái dương bằng hai message nó thả error error ấy dân tới còn một tay roll message nó cứ dương ban xe tục nó không ngồi cái nó không nó không thách file rồi nó không word không ai hai xe đây nhé chạm ta tiên ghi vô mà pra hay chứng được nông lại khăn bạc này cực nhóm bằng toàn ở phần vô dương được bằng hai dương thế chăm bằng hai dương do chạy cho bạn được nông ở kế nực nông cả lại đài file IO nè tỏ à lấy lùm hạt tí đọc 4 có được cái này đá nhóm nâng phơ chi lùm hạt đầm bây bằng hai dương tại mà đó chứng được nông lại khăn này cực nhóm ở bằng hai dương thế nè tỏ ok chấm xâm rạp mê riêng tì phần bốn dương mình chọc thẩm phần nắng dương nâng to tờ mê riêng tì đọc đọc mùi nâng đọc bì mình to tiết nơ video mình tốt ok ok chụp nên video crowd.